Uduti raja i ma. Jadi las songon i ma muse di hita marga Purba. Asa rap udur ma hita muse tuson. Asa masuk hita. Alai pangidoannami dohot elek-eleknami. Parpudi ma hamuna, ndang na memisa hami da tongka. Parpudi ma hamuna boru, bere, dohot ibeberenami. Boha kira-kira? Maponjot tu hita annon angka lae. Ito. Nga na uli na denggan i. Nunga, ai boha annon mardisko hamuna, boi. Hera songon i ma pangidoannami dohot elek-eleknami. Nunga be lae? Jadi, gabe ma jala horas ampara. Jadi, ro angka amangborunta dohot laenta, dohot namborunta mandokkon, sali jongjong ma hita nang pe marbaris sanadu. Ala mamereng situasi dohot tempat on hita, barat sali masuk ma inna sasekalian, gabe holong hamu pamasukkon annon dohot angka ulos sian punguan inna, dohot angka anggaran. Jadi molo so siat pe, molo sali masuk pe hita, tabereng ma barisan sian pudi. Jongjong di ingananna be ma hita. Baru, ba, taantusi ma sesuai dohot musikta annon. Olo, koor mi. Olo, molo porlu nang pola mangaliat, gabe jala.